Nang rui hei di gay kanmei tingmik, gay kanmei neimik tiguanglou ta, nang ta daina thuanc ku e, nang ta kalum e, nang ta sa ku pu e. Nang lev tei makna bam nsamna guang tu bammei, nang na Jisu Khrista paan khou rui, khatni Bumaengh Nthanmei khou, akhatnamei hei tei makna nai kandiu. Poubauhmei rui nangniw ta bamduanglou diu. Nthanmei Gospel hei Saint Luke rui hyloumei theilayna palou tuang e. Poubam 6 khou rui 39 khou ruina 45. Jisu rui kaniw khou mi latgiam hei ni salou khwan e. Miktiatmei rui miktiatmei ta chaeng zay nuh tina cho? Kanei ganei khun khou kailou pulakna cho? Ziap akhat tei katuang dinhpouc suang mbu mak ge, tiki kamei thay nimei guay thay nthuih thei, katuang dinhpouc le ncham puni. Nangniw mik khou thingpak naimei tei thu thay makna, tabui swna nang sana mik khou nrauh naimei ta tei how bam tu cho? Nang mik khou thingpak naimei ta tei thu how makna, sana le, nang mik khou nrauh naimei tei ai laganlou puni, twna nang sana khou nang akumhna sa ngam nina cho? Gaylwn swmei nang, nang mik khou naimei thingpak tei laganv rey o, kummei thei nang sana mik khou naimei nrauh tei laganv khang nang how nthan puni. Kara gaymei thingbang tei kathai simei nthai mak ge, kara simei thingbang tei ni kathai gaymei nthai mak ge. Thingbang ta tei kathai rui dinc e, raengtauc sau bang khou tadut thai nthai mak ge. Saumuanna bang khou ni drakha thai nthai mak ge. Meic gaymei rui gaymei riloupui bam kalungc khou rui gaymei lat pat e. Khatni meic simei rui simei riloupui bam kalungc khou rui simei lat pat e. Kalam thu kalungc khou padikna naimei khou rui kamuang khou rui sa tuang e. Mi hei Poubauhmei tuang gaychamv kiu e. Reyliangmei khou Kaipouc Ravguangc ta dai tap tapna daina thuanc ku e. Kaneimei khou nthanmei amuh nunc guang guang gaymei khatni daina thuanc ku e. Kathumhmei khou nthanliangmei angels, nthanmei sisters nunc guay guanglou guang gay guayna ta daina thuanc ku e. Padeihmei khou, kaikhunc khou, kailuang khou, pupouc swmei, ganvsw ganvthau swmei, oja nunc, pui nana, asei tuang reflection twna salou kan di the. Asei tuang reymei tuang reading khou tabui swna salou cho? Wisdom, ningting ding, Sirach. Ningting ding kabuk, seven books. Kabuk chanei nai e, Sirach, asei hei khat the. Sirach, ningting ding Sirach ruina tabui swna salou cho aniu guay ta. Aniu guay tuang character. Aniu guay tuang lamchat, lamsei. Nang ai tabui latsa, tabui lungsuan, tabui tuzang. Sirang rui aniu guay ta chamlou pi tuang e. Ravguangc na keng rui aniu guay rui hei thaylou tuang the. Nang ai tabui sw pi tuang character phungc cho, gaymei character dai, gaymei tuang discipline khou phungcna bam dai. Nang pammei ta, nang khat ta lat sa pi kan khou, nang now nang na ta lat sa pi kan khou, nang pui nang pu ta lat sa pi kan khou, gaymei lat sa dai, chakhwang lat sa dai, nang khou character Ravguangc rui na ningting buk rui na salou khou, nang hei pi guang dai, aniu guay rui na kakhan na dai hei dai. Kumna kaneimei tuang reading khou ni salou kan e, Corinthian, Saint Paul rui hymei tuang kalang e hei ai. Corinthian, Saint Paul rui na Corinthmei nunc guay ta hylou tuang e. Death theihmei. Aniu guay rui na paap taanc kei kan khou, nang khang nang khang swan, reward, nang ai paap tei khang thu swan dai kiu tabui cho ti thu, ramvai na tei death theihmei. But nang rui na lwmmei nai lwm khwan ni thei, nang rui Kaipouc Jisu Khrista tuang kachang karingna lwm khwan ni thei, nang rui na paap talou bam sini, nang lwm lai kana Ravguangc ta Kaipouc Jisu Khrista ta lwm ni thei, nang tingsaengzaeng ringcsuangmei laa puni de. Hei de the. Acts chapter 16, verse 31, katuang motto khou lou kumna, If you believe in the Lord, you and your household, and you, your family will be saved. Nang rui na kachang changna lwmna, lwmna, Ravguangc ta khou thayna lwmna bammei thei, nang guay kaikhun, nang panty ringcsuangmei tei laa tuang e. Nang ai Christian twna kaw bam kan e, kumna guay sina aniu panty thu Christian, Christian kaw kan kan. Aniu guay kumna paap taanc ni nai e. Zingmei khou aniu guay na tat nimei rui na phuna bam e. Death, nang ai eternal death. Tingsaengzaeng, meic kuan khou bam ni, bam ni ni, rammei thei, tingsaengzaeng neihla zing gayna Kaipouc Ravguangc Jisu Khrista thei ni bam ni cho, twna Corinthians, Saint Paul rui na Corinthmei nunc khou ta ni lou tuang the. Nang ai ringcsuangmei laa ni di tho. Paap tuang kheiliak, nang tuang character, nang tuang action gayna, khatni gaymei tuang example, gaymei taanv, gay taanv taanv kha, Saint James rui sa kumna action, gay taanv taanv kha, lwmmei na mak nga, gay taanv taanv kha, gay taanv taanv lwmmei kazauh, kaneimei kazauh, nang khang tingsaengzaeng ringcsuangmei tuang tei laa tuang ni, na sa lou tuang e. Zianmei guay le, Saint Paul rui lou ni the, theihmei ta phu riu. Death, where is your victory? Aniu guay rui na running tan tan, paap taanv tan tan na bammei tei thu, theihmei, tingsaengzaeng theihmei meic kuan khou bam ni. Hei tei kapan riu, gaymei tuang ringcsuangmei zaeng, gaymei zaeng tei phu khou, kumna tingsaengzaeng ringcsuangmei tei laa khang. Kumna, gaychamv khou ni sa the, Saint Luke khou, nangniw khou rav nai tei laganv rey o. Nang tuang character, atuang character. Ai khang khat pu ta sam khou, hei, nang hei kum bam hei, nang tuang khat kum bam hei, nang sam khou ai apanty kum bo. Alungning kum bo, ai akumhmei pu sini, nang rana kakhan de. Nang rana kakhan de, ai ni pa ni na se. Ai ni pa ni, kamei ni pa ni. Kuaklou thaymei. Zian thaymei. Nang khou, akhou kuaklou thaymei mak ge thu. Aniu khang ring bam mak ge. Saint Luke rui lou ni the. Nang khou rav naimei tei laganv rey tho. Rav naimei tei laganv rey na. Kang khat ta. Cham khou. Guay pi lat sa cho. Gaymei lat khou. Ramei tei. Katiumei lat khou sa dai. Hei ni de aniu guay khou kakhan tha. Nang khou akhou rav naimei tei laganv rey na. ganv khat ta aniu guay lat sa e. Nang tuang lat sa, nang tuang lamsap, nang tuang character tei gay khang Saint Paul rui na, ramei thei wisdom, ningting dinc, Sirach rui na aniu guay ta tiilou tuang e. Gaymei lamsap phu o, gaymei tuang khailiak phu o, gaymei tuang taanv talou twna aniu guay khang gaymei tuang latkaeng, Ravguangc latkaeng rui na kumna tiilou tuang the. Kumna Ravguangc latkaeng kumna dui na kumna salou kan ni the. Kat patmei mak e thu, aniu panty khou thuimei laa tuang ngam mak ge. Khe thaymei example, apui le apu kanei khou salou ni e. Apui apu kanei hei, kanei na pu swna bam e, pou ganv srou pualou e. Alu khat pualou e, tiki alu thu khat nthei khat the. Ai thaymei lungc khou kanei hei neihlana lung bam mak ge. Neihlana lung bam mak ge. Loukhwan tingzin kama tan. Alau de tingkum padeih kum na tiki alau bam khou memory shelf swmei ganv tina. Hei, apui ata pangna lau tu tanna kumna, tat ta pangna, khuliangmei ti thu, lau tu tu ram tei tanna ta pang the. Tabui zaeng ra apu rui kama tan tan ti thu. Pui tei kam ta kumna tu, kum bam sini kai kum ta de, kamei pak ta de. Apu tei hang bam zina, oja catechist kamei taw phung bammei, aram catechist taw present na bammei. Kama bam ni tu oja catechist kai khou apui zingbangc thang ta pangna kakai ta zip ta de. Zip tana thuan zi. Khwang padeih khou gang tana na ganv kamei khou suang ta de, kaganv ta, kana ta. Heikummei pui hei, heikummei ganv, heikummei now, heikummei pui, cha ba khou ni Christian ni guay pam khou. Pui tei, apui hei, apui rui kama tan dana bammei tiki, kakai pat ta me, nguay sei tu kakai pat ta kamei thayna guang na de. Guangna kaganv kana, hana ganv ti sua, lau tan, kana nunc khang, seba sw na de. Ryanrana lung e, pou sin pualou ti tu kamei, ryanrana kheng thayna lungna, kumna, kaganv tei sualouna, hei tuang commitment, promise tei, nai tan tan kumna kamei ta kan de. Hei tei commitment tei nang khou nai nimei, zian guay e. Kumna kathumhmei khou salou ta ni, niam thaymei. Christians, Hindu puni de, Muslim puni, nang khou niam thaymei nai khou. Gospel salou kumna, niam thaymei, meek and humble. Nang khou niam thaymei nai khou. Arrogant, taw ganv alau nunc student guay. Ai tiki kau liang khou principal sw ra mei tei, apui apu sw ra, ai kau liang, ai dai liang tiki. Hei tuang lungning tina. Niam thaymei o, humble sw. Ravguangc rui salou, Ravguangc latkaeng salou. Nang rui na Ravguangc guang ni guang e tei niam thay kei o. Nang tuang guangc, Ravguangc tuang bangc sw ra o. First, you must be the servant. Be a slave. Ni. Nang ai officers ni ti tu bangc sw ra ni ta. Niam thay ti tu. Niam thay ra ni tu. Niam thay. Buay thay, ni tina khang ram guayna uay ni de. Kheng ni kheng thay ma, niam ni niam thay ma. Karam ni karam ma, ni tu, aniu guayna bou kai ta tiam, bou kai ta tiam. Aniu kaikhunc tuang lung na ning the. Tumei rui ni, kanow rui ni, kaganv ta niam thayna lat sa khang. Kaganv rui ni kanow ta niam thayna lat sa khang. Aniu guay tu akhat tu ra. Kaikhunc. Padak, padak nung ni. Hei di mak ka. Zaeng na niam thayna, kare khat ta zian thaymei nai khang. Kadai sina kaikhunc khou the. Kaikhunc khou gay kani thei. Aniu guay tuang panty, aniu tuang society khou. Kumna gayna lung kani de. Reyliang khou Ravguangc ta ping rey khang, Ravguangc ta ping rey. Puipu ta sakhwang sampou sina. Puipu ta ping rey khang. Nang pui nang pu tuang suaihiam phang khang. Apui rui ta suaihiam rui kamei. Tan di khou. Alau swmei daw tingkum padeih kum singkau thu lung bammei daw the. Alau kan khou ta thay dam ke, apui tu kamei tu swan rap di tu, alau rui na thay dam ke. Hospital ta turi ramei thei, kaluang nang dai khou, asei nu thunga deng khou tei, drip thengna bam tini. Apui daeng ta ni e, pui daeng ta ni e, apui ta how na. Pui daeng ta ni e, sai bung khou ta report. Alau kang ta lei ta ni na si. Kum ga thay dam ke khou ta. Kaniw rui duang lou ni duang lou ni. Apui ta how sui rui mak ke. Kumna kamei, kumna suan suan kumna. Tat ten e. Suan suan bam sini kana guay ta, kaganv ta, kumna zian kakai guang na. Sunu nau ne sini, kakai guang na, kaganv kai guang na, kanu, kaganv nunc khang, kana nunc khang, seva na sw e. Hei kum tina, ai kamei, panglou kanmei, puipu, lungcsi lungcrou kanmei puipu, na, hei pui tuang altar khou thau ding man tuang e. Apui rui suaihiam lou thai kum ngam mak ge. Tingkum pangu charuk tu guay khang e, pui. Kamei thei zai ni khou tei, apui rui na. Guay, ndai khou tei kamei, drip thengna bam khang, kasiamna ngam mak ge na hospital rui phungna bam khang. Zauc ta ni ta rui, zauc ta ni ta rui na bam le, duang ni duang khang ke. Tiki luckily or unluckily, with the final breath, with the final breath of her, kapum tei lou bang the, pum tei lou bang na. Minute khat kanei na the. Zai guang na, apui rui na, suaihiam lou e, kana. Ai tei sa bung zeng guang. Kana bam kadai, kana kanei bam ke Dimapur tu kum bam tei ta. Tiki apui rui tabui swna salou bam hei la ke, ai allow de tiki memory, the sweet memory. Dai liang, gay liang kamei apui tuang suaihiam ni ni na. Apui rui salou e, suaihiam na kamei rui na, thei zan tu tuang e, second minute. Aban khou na apui rui siamlou e. Abung e, Ravguangc rui nang ta duanglou kan di de, nang ta tatmei bam khou. Hei tuang suaihiam, hei la kiang ni na ni tuang la. Ana le, nang meic rammei ta agay agi ri de. Tabui zaeng rui ai alau kang thu kama tan di thu kamei thai na, kamei nang di. Agay agi riu, meic ram ta kama gay agi riu, kumna Ravguangc rui nang ta suaihiamlou kan di de, Ravguangc rui kan duanglou kan di na. Kamei hei tan sa ra, kamei sw, ka de. Thai hei tuang movement hei ganv ni thai na, gay tu thai lou. Kumna asei hei ningtow e, hei tuang suaihiam khou e twna ning e, ai asei ding bammei hei. Apui tuang suaihiam tiiloumei tu ai ding ngam mak ge, kumna ding bam ngam mak ge. Tabui pui tu tabam dun di kumna ta kan ni de. Pui tuang ravsuai, your mother's prayer. Pui tuang ravsuai the. Ai sei ning e, apui tuang ravsuai ku cham guang ning e, na apui ta daina kum tu. Apui ring bam ai, apui the, thuanc ku the, ata makualou khang ta sa bung guay ta makualou. Thuanc kumei na ai sa tuang ngam mak, tabui zaeng ramh thaymei na. Ramh thay, thuanc kumei na sa tuang, khuay sw tei rui ni, kagit tei rui ni, ramh tei laliam tei rui ni. Kumna sa simei ganv ni na tingkum padeih kum sw na. Kumna apui tu. Apui ta thuanc ku thi de, apui le, na sa tuang ngam mak ge. Tiki, apui ka, kamei rui na, kana guay, kana suaihiamlou. Hei ni suaihiam the, nzianmei kaina nunc swmei, nzianmei Ruben swmei. Nang pui nang pu tuang suaihiamlou, nang pui nang pu tuang suaihiam tei, Ravguangc tuang suaihiam the. Laatow e hei hei. Ai sa si liang kanmei, ai lat liang liang kanmei, khuay sw liang kanmei. Asei amuh swna thau ding bammei. Ravguangc tuang suaihiam, apui tuang suaihiam e, ai ningtow e. Kapaan khou rui kamei le khatni kakhou rui ngampuimei Pu Ravguangc khatni Bumaengh Nthanmei le kariuna, hymdaihmei guay khatni chakhwang guay hei tak makna tingsaengzaeng nang khang e. Amen. Poubauhmei tuang latdanv thei layna, khatni Bumaengh Nthanmei rui lamluailoupui paan rui, kapu khou huayney khang Nchamloumei ravsuai tei aniu rui bauna sana kalum di kho. Ti hei, zauclou kandihmei nuan laganloumei pu ti hei, lauziuna tuang tatu khou kaguangloumei nunc tei neihlamei e. Rigammeipu, swan phangmeipu, suaihiam phungmeipu sw padiu tho, Father James le. Chak em em a, amaherawhchu hmeichhia kan ni a, mahni chhungkhura pawimawh kan neih ve vangin kan han thulh ren rawn a, Amaherawhchu Pathianin hun ṭha min pe a, vawiinah helai hmunah hun hlimawm tak kan hmang hi kan lawm em em a, in zavaia chungah lawmthu kan hrilh cheu a ni. Chuan hei sister in i hun tam hmanna chi a ni lo va, i ka ṭawng kha han translate mai se ṭha nge. First of all, we greet all the fathers who are in the dais, all the leaders, sisters, and the faithful here. Father guay ta, sister guay ta, khatni church leader guay le, anu mei guay na tau hei bam khou, bam bammei guay tei hei, Ravguangc rui kaganv gaymei tiilou khou tei mpeyna thuanc ku the, kumna, aniu Mizoram thu rui patmei, pat ni kum, palang ni kum, kaganv sa ma hangna, kha, last moment khou na rui kasiamh lana pat tuang the. Champhai Parish, tau refugees bam padik bammei Burma thu rui pak ban padik bammei bam khou the, aniu bammei khou. Aniu ram thu sandam thuy mak ge, nzian pi zaeng khou na rui lu hei aniu tuang hi pui hei president the parish tuang hei, Pi Sangte ruina secretary the, hei Ma Suai ruina assistant secretary the parish khou. Kumna kanu album ni, diocese meipui nunc tuang ka lu album kasiamhlou bam e. October khou aniu tuang conference nai khang twna karam bam e, diocese mei guay tuang, meipui nunc tuang conference khang aniu ni samdan bam e. Mizoram tu Catholic rau tina, anu khang tina ryanramei e, kumna rak lumlou tia, tau kanu sani mi lu khou sani nim lu nai lei, thaymei ti ding kazauhlou the. Chatuan pui thiam Lal Khrista na chu, changla Lal pan siak thi che ro sa le zai nan mu ang. Chatuana nunna ne, Lal pan ati.